Алло, кылзӥсько. Бен, «Питран» передача. Питран? Питран али интыяз ӧвӧл, уг тодӥськы. Бен, уг тодӥськы, мар шуыны, кытчы мынэмзэ ӧз вера. Ӟеч луэ, ӟеч. Кылзӥсько. О, «Питран» передача, бен. А, мар? Питран кулэ? Питран интыяз ӧвӧл. Уг тодӥськы, кытчы мынӥз, ӧз вера, кытчы мынэмзэ. Вождэс эн вае, ӟеч луэ, ӟеч, ӟеч. Кылзӥсько. Бен, «Питран» передача. Питран? Тодӥськоды-а, туннэ сое ваньмыз малы ке юало, но со интыяз ӧвӧл, уг тодӥськы, кытчы мынэмзэ, ӧз вера, бен, ӧз вера, ӧз. Ӟеч, ага, ӟеч. Ӟеч, ӟеч луэ. Кылзӥсько, «Питран» передача. Ӧвӧл, уг тодӥськы, уг. Мар вераны, уг быгатӥськы. Кылзӥсько. Бен, Питран. Ӧвӧл, мон Питран ӧвӧл, «Питран» передача. Питран интыяз ӧвӧл, кытынзэ уг тодӥськы. Уг быгатӥськы вераны, ӟеч. Алло, «Питран» передача. Питран интыяз ӧвӧл, кытчы мынэмзэ ӧз вера, кытынзэ уг тодӥськы, мар. Алло, Питран, тон-а, мар-а та? Мон, мон, Питран. Мон. Ведь пал кыл но вераны тыныд уг лу. Мон та. Тонэ татын пиналъёс витё ини, передача кутске, кытчы тон пырид? Мед ӧжыт возьмалозы, мыным ай туж эликеби мыным, мон дыртӥсько кизили доры. Кизилие? Тон мар, шузимид-а, мар-а? Тынад ведь ракетаед ӧвӧл. Питранъёсыныд лобӟыны малпаськод-а, мар-а, кизилие? Дугды али. Ӝоггес берыктӥськы, передачадэ нуыны лыкты интыяд. Кизили ӧвӧл, мысь кизили со ӧвӧл, музъем вылысь со кизили, уд валаськы-а, мар-а, бен тон? Надя Уткина доры-а, мар-а? Уткина, Уткина, мерч Уткина. Ӧвӧл со, «Кизили» журнал доры мынӥсько мон, «Кизили» журнал доры, валад-а? Соку ик озьы шуэмед уг лу вал-а, а то кизилие, кизилие. Журналэ шу вал но, ваньзэ валасал, «Кизили» журналэ. Кылзы, отчы берло мынод, али лыкты татчы, передача кутскиз, ява, а то мон тонтэк мар карыны уг быгатӥськы татын. Пиналъёс мед ӧжыт возьмалозы, праздник кутске ини. Тани соослы 10 ар тырме, валаськод-а, 10 ар. Тазьы верало мон тыныд, монэ соос нимысьтыз праздниксэс нуыны ӧтизы, соин ик мон туж чебер дӥсяськыны кулэ, соин ик мон дыртӥсько, нош тон пиналъёсты буйгаты, маке со возьмат, валад-а? Валай. Вот та улань луыса Питран. Мар ке пе возьмат. О, ӟечбуресь, пиналъёс. Мар бен тани туннэ мыным шуд усиз нош ик «Питран» передачаез нуыны. Тӥляд мар ке юанды вань-а? Бен, мон но паймисько ай, мар возьматыны тӥледлы, маке пе возьматы. Ачиз ӧз но вера, кудзэ Питранзэ бергатыны. Мар бордысен бен кутском ай, асьмеос? Ха, мар мон курадӟисько? Озьыен, тодматскиськом «Кизили» журналэн. Кизили — паймымон яркыт, чебер буёлъёсын пиштӥсь, визьмо кылъёсын бурдъясь, улыны-вылыны дышетӥсь журнал. Кӧня пиналъёс понна со зэмос эш луиз ини, кӧняезлэн улон сюресаз со ноку кусонтэм кизили луоз. 10 ар куспын потӥз ини 137 номерез та журналлэн, огъя лыдын 1 миллион экземплярлэсь трос. Нош тодӥськоды-а, пиналъёс, «Кизили» журналмы удмурт пиналъёс понна нырысетӥ журнал вылымтэ. Мон али Национальной библиотекалэн краеведческой отделаз, тани татын ик шыпытак уло нырысетӥ потэм журналъёс. Мон соосты кышкаса ик киям кутӥсько кадь, малы ке шуоно, асьмелэн песянайёсмы но песятайёсмы та журналъёсты пичи дыръязы киязы кутыса лыдӟизы. Тани со, 1920-тӥ арын потэм журнал «Муш». Поттыны сое инъет сётӥз Кузебай Герд. Тӥ со сярысь трос тодӥськоды ини, пиналъёс. Вуоно арын Кузебай Гердлы тырме вордскем дырысеныз 100 ар. Асьмелэн республика дася солы бадӟым праздник, тӥ но отчы пыриськоды шуыса малпасько. Тани та журналэз сюлмы ик-ик луыса усьтӥсько мон. «Букварь» нимаське со. Озьыен, та букварья асьмелэн песянайёсмы но песятайёсмы пичи дыръязы дышетскизы, улонэз тодыны кутскизы, букваосын тодматскизы. Но жаляса верано, та журналлэн куинь номерез гинэ потӥз. Собере журнал потэмысь дугдӥз. 1927-тӥ арын пиналъёс кие вуиз нырысетӥ номерез «Кузьыли» журналлэн. Макем бадӟым шумпотон вал дыр со асьмелэн вашкала песянайёсмылы но песятайёсмылы пичи дыръязы. Тани мон но усьтӥсько та журналэз. Тӥни макем пуштросэз но та журналлэн тунсыко. Азьло ӧй вал пӧртэм буёло суредъёс, азьло луонлык ӧй вал пӧртэм буёло суредъёсты печатланы. Но озьы ке но, та журнал тырмемын визьмоесь веросъёсын, кылбуръёсын но тунсыкоесь суредъёсын. «Кузьыли» журналлы но шуд ӧз усьы 10 арзэ пусйыны. Кыӵе 10 арзэ? 5 арзэ но пусйыса со ӧз вутты. Та журнал но малы ке но пытсамын вал. 1930-тӥ арын потыны кутскиз «Пичи дэменчи» журнал. Мон ачим но асме но пуктӥсько кадь со песянайёсмылэн пичи дыръязы интыязы но сыӵе ик мылкыдын шумпотыса усьтӥсько та журналэз. Малы ке шуоно, ведь котьку но тодэм потэ, кызьы уло пиналъёс мукет гуртъёсын, ну, шуом, кызьы уло городын пиналъёс, кызьы уло мукет каръёсын удмурт пиналъёс. Тани татын, «Пичи дэменчи» журналын, озьы ик, мукет журналъёсын сямен ик, люкамын вал пичиослэн улэм-вылэмзы сярысь веросъёс, асьсэлэн но гожъямъёссы, кылбуръёс пичиослы сӥзьыса, озьы ик кырӟанъёс. Тӥни кыӵе тунсыко журналъёс вал «Кизили» журналлэсь азьло. 56 ар витёно луизы удмурт пиналъёс выльысь журнал потытозь. Тани со, нырысез 1986 арын потэм журнал. Та номерысен туннэ нуналъёсы потӥсь номерозь воштӥськизы ньыль валтӥсь редакторъёс, усьтӥськизы выль нимобамъёс, одӥгез гинэ ӧз воштӥськы. Та журнал котьку тӥледлы эш луыны тыршиз. «Кизили» журналлэн пӧртэм бамъёсаз кузёосыз но аспӧртэмлыкоесь, котькудӥзлэн аслаз сямыз, аслаз улон шоры учкемез. Нимъёссы но соослэн туж муспотоноесь: Малыок, Кузьыли, Пиёк, Бубыли, Кенӟали, Апок, Пальыштык, Чимали. Туннэ журналэз поттон бордын тыршо тӥляд матысь эшъёсты: валтӥсь редакторез Ульфат Бадретдинов, Василий Мустаев, художник Алексей Ельцов, нылпиослы гожъясь. Алексей Алексеевич, мар сярысь али гожъяськоды? Мон тани пинал дырысеным туж яратӥсько нюлэсэз, соин ик гожъяны кутски «Пӧйшурасьлэн сюресъёстӥз» шуыса сыӵе бичет, пичиесь веросъёс отын. Татын ас тани нарды сярысь, барсук, соин луэм учыръёс, турынэн чай, пельнянь, чагыр вучайос, койыкпи но мукет со выллем пичиесь веросъёс. Василий Геннадьевич, кытысь тӥ сыӵе суредъёсты малпаськоды, тӥ сое уйвӧтын адӟиськоды-а, мар-а? Уг, мон лунатик ӧвӧл, соин ик уйвӧтын мон уг суредаськиськы, уйин мон кылӥсько ведь. Вот, а нуназе ульчаетӥ мынӥськод на, сомында калыкез адӟиськод, сомында ымныръёс, сомында тусбуйёс. Ужан интые лыктӥськод, сомында гожъямъёс. Но соосты повторять карем уг поты. Мон ваньзэ огазеясько, и сыӵе маке каламбур кыӵе ке пӧрме. Вот. Мынам туж потэ, пичи нылпиослы мӧзмыт медаз луы шуыса мынэсьтым ужъёсме учкыса. Люза, тон ответственный секретарь бере, тынэсьтыд ик юано луоз дыр. Кӧня аресъем пиналъёс гожъяло тӥледлы? Милемлы пӧртэм аресъем пиналъёс гожъяло. Кин гожъяськыны уг быгаты, шуом, 3 аресъем, 4 аресъем пиналъёс, гожтэмзы потэ, гожтыны ке уг быгато, соос милемлы суредъёссэс ысто. Кин гожъяськыны быгатэ, кылбуръёссэс, пичи заметкаоссэс милемлы ысто, эшъясько милемын. Собере люкиськемзы уг поты но, бадӟым классъёсы вуыса но милемлы гожъяло на. Елена Кондратьевна, кытысь сокем чебер ним кылдӥз журналлы, кин сое малпаз? Трос пӧртэм нимъёс ӵектэмын вал, но тужгес но куспазы ӵошатскизы Кизили но Чингыли нимъёс. Чингыли чебер кылӥське, жингрес азвесь куараез пель сьӧрын чингыльтэ кадь. Но Кизилилэн валатон сётӥсь кужымез паськытгес кадь потӥз милемлы. Кизили ворекъя, пиштэ, югдытэ, ӟырдыт кужым сётэ. Но озьы ик луиз кадь потэ мыным, «Кизили» журнал пиштэ но ворекъя суредэныз, пиналъёслэсь сюресэз югдытэ улонэз валаны юрттӥсь веросъёсын, кылбуръёсын, кырмышъя йырсазез сынась йыртъянъёсын, кескич юанъёсын. Нош коньдон ужез радъя Надежда Васильевна Валуйко. Тӥни та мында калык гинэ лэсьтэ та кем тунсыко чебер журналэз. Ӧвӧл, Света, милемлы та журналмес поттыны юртто пӧртэм-пӧртэм районъёсысь пиналъёс, тодмо гожъясьёс, суредасьёс. Озьы журналмы милям огъя кужымен лэсьтӥське, соин со пӧртэм-пӧртэм буёло пӧрме. Тӥни озьы, татын ужасьёслэн кужыменызы но тӥляд юрттэменыды нырысь аръёсаз ик «Кизили» журнал, азьвыл Советской Союзын нылпиослы пӧртэм кылын потӥсь 30 журналъёс пӧлын куинетӥ степенен диплом басьтӥз «Весёлые картинки» но «Юный натуралист» журналъёс бере. Выль вормонъёс тыныд, «Кизили»! Мар бен, пиналъёс, Питран монэ ӧтиз «Кизилилэн» праздниказ, нош мон ӧтисько тӥледыз озьыен. Вамыштомы театре. Кылзӥсько. Света, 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 ма отын пукиськод на, татын пиналъёс туж трос, ӝог лык, ӝог, ӝог. Потӥськом. Бен, бен, потӥськом ини. Озьыен, шыдын низили, инмын кизили, нюлэскын кузьыли, кияды кизили. Празднике ми ӵапак дыраз вуим. Кытысь но лыктӥллям тэ ӟечкыланы яратоно эшсэс пиналъёс. Асьме элькунмылэн пӧртэм ёросъёсысьтыз, мукет элькунъёсысь но лыдӟисьёс. Кылэмды вань дыр аншлаг шуэмез. Ӵапак озьы шуыны луоз «Кизилилэн» вордскем нуналэзлы сӥзем ӝытаз лыктэм калык сярысь но. Учкон залэ пыремзылэсь азьло пиналъёсын ортчытылӥзы шудонъёс, тодматӥзы соосты выль потэм нылпи книгаосын. Сыӵе но шулдыр вал. Кытысь тон, нылаш, кызьы тынад нимыд? Ксения Макарова. А кытысь тон? Ижысь. Ксения, тон «Кизилиез» лыдӟыны яратӥськод-а? Яратӥсько. А гожтӥськид-а ни «Кизилилы», ӧд-а? Гожтӥськи. Кызьы тынад нимыд, кытысь тон лыктӥд? Мынам нимы Надя, мон лыктӥ Якшурысь. Тон «Кизилиез» яратӥськод-а лыдӟыны? Яратӥсько, ми быдэс классэнымы лыдӟиськом. Нош «Кизилилэн» конкурсъёсаз пыриськиськод-а, уд-а? Уг. Пыриськыны но уд малпаськы? Малпасько. Лида, а тон кызьы та празднике сюрид? Мынам тани Алёналэн садикез татчы ӧтиллям но, мон лыктӥ, мама ӧз быгаты но. А тон ачид «Кизилиез» лыдӟиськод-а, уд-а? Лыдӟисько. Алёна, тон сыӵе пичи ныл и «Кизилиез» лыдӟыны быгатӥськод ини, яке тыныд сузэред лыдӟе-а? Ачим лыдӟисько. Мынам нимы Алёша, мон лыктӥ Ижевскысь. Кӧнятӥ классын тон дышетскиськод? Мон дышетскисько витетӥ классын. Алёша, а тон тодыса лыктӥд-а, яке тонэ ӧтизы, яке тон «Кизилиез» лыдӟыса яратӥсь-а, «Кизилиез» лыдӟись адями, соин лыктӥд-а та празднике? «Кизилиез» яратӥсь. Собере жингыртӥзы залэ ӧтьыса. Пиналъёс, номоёс ӵошатскыса кадь вамыштӥзы учкон залэ. Тани усьтӥськоз катанчи но, кутскоз кизилиослэн синпӧртмаськонзы. Мон туж зол дыртӥсько. Мыным дыр ӧвӧл эктыны. Тани мыным отён лэзиллям, кизилиысь лэся. Вот. Ну, Питран, Питран, ну ойдо эктом на, тон бен. Дугды, шуисько, дугды, бубыле, дугды, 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 дугды. Я бен, мар луиз, мар луиз? Кизили мыным, шуисько, ӧтён лэзем. Зэм но, «Кизили» журнал тонэ ӧтем вордӥськем нуналаз. Созэ мон валай бен. Малы ке шуоно, тани компасэ но та юртэ нуиз, вуттӥз, оло татын со, кизилилэн карез. Тани бен, учкы ай залэ, адӟиськод-а, кӧня калык татчы люкаськемын. Ваньзы со кизилилэн эшъёсыз-а, мар-а? Бен, уд оскиськы оло-а? Оскисько. Скоку ӟечбуресь, гажано пиналъёс. Мӧйыос но, мӧйыос но, адӟиськод-а, кӧня мӧйыос? Ӟечбуресь, гажано пиналъёс, мӧйыос но, кутскиськом телепередачамес. Мар тон вераськиськод? Питран, кыӵе тон телепередача сярысь вераськиськод? Кыӵе... Йыромид-а, мар-а? Ай, йыромы мон, передача кутскемын, тӥни учко, снимать каро. Ӟечбуресь, гажано телевизоръёс. Кизилилэсь праздниксэ кутсконо. Нош кыӵе вордскем нунал кузьымъёстэк но ӟеч кылъёстэк! Шудбур но тазалык сӥзьыса кузьмаськизы элькунысьтымы мукет журнал-газетъёсын ужась эшъёсыз кизилилэн. Озьы ик лыктӥллям татчы элькунысьтымы вылӥ кивалтӥсьёс но. Соосын ӵош лыктӥллям кизилилэн мукет элькунъёсын потӥсь эшъёсыз, журналъёсыз. Мордваысь «Чилесма», Коми-Пермякысь «Силькан», Марий Элысь «Кече» журнал. Пӧртэм гуртъёсысь но городъёсысь лыктэм пиналъёс но кузьым вайиллям яратоно журналзылы. Кылбур, эктор, мар карыны но уг быгато покчи кизилиос. Тани тыныд тырмиз туннэ ини 10 арес. Бен, дыр туж ӝог ортчиз, нош вал котькыӵе вакытэз. Ортчид ни тон туж трос сюрес, трос киосы вуид, трос пиналъёслэн эшез, тон кизили луид. Тонэ котькыӵе мурт ушъя, тон сётӥськод визь но кенеш, сыӵе яркыт суредъёсъя луид пичиослы но эш. Ми сӥзиськом тыныд ӟечсэ, ӟечсэ но умойзэ гинэ, мед быгатод сюресъёстэ ортчылыны туж каньылэн. Ми сӥзиськом тыныд ӟечсэ, ӟечсэ но умойзэ гинэ, ноку эн дугды пиштэмысь, тон мед луод ялан эшмы. Мылкыды капчи туннэ туж мыным шулдыр, небытчиосэ пужнэ инбамы шундыр. Вӧлмытгес потэ мыным асьме коркамы туннэ вордскем нуналы. Мон понна, мон понна вордскем нуналы понна, ваньмыз ик мон понна, 10 ар тырмеме понна шумпото. Мон понна, мон понна вордскем нуналы понна, ваньмыз ик мон понна, 10 ар тырмеме понна шумпото. Лавкаысь ӝӧкъёс вылын чебер шудонъёс, озьы мон понна вылды кырмышто соос. Бадӟым ӵукна ик мон понна шумпотэ анай, бен кӧня тырмиз ни ай. Мон понна, мон понна вордскем нуналы понна, ваньмыз ик мон понна, 10 ар тырмеме понна шумпото. Пичи Витя паймемын. Шапирало мугоръёс, оло ӵужалэсь аръёс, оло ӵужалэсь аръёс. Оло нош, оло нош, оло нош, оло ӵужалэсь аръёс. Оло нош, оло нош, оло нош, оло ӵужалэсь аръёс. Со вылэм тютю пиос, ӵужа ни кадь комокъёс, ӵужа ни кадь комокъёс. Кыӵе мусоесь соос, оло вешаны луоз, оло вешаны луоз. Оло нош, оло нош, оло нош, оло вешаны луоз. Оло нош, оло нош, оло нош, оло вешаны луоз. Мар сыӵе гуж дор вылын, пичи Витя паймемын, пичи Витя паймемын. Кизили лыдӟись эшъёс, кизили лыдӟись эшъёс. Кизили, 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 кизили лыдӟись эшъёс. Кизили, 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 кизили лыдӟись эшъёс. Ӟеч-а, бур-а, кизили, тынэсьтыд мӧзми мине. Туннэ татчы лыктӥмы ми тонэ ӟечкыланы. Ӟечкыланы, мае шуод, юбилееныд. Будэмед тӥни бадӟым, 10 арес тырме. Сӥзиськомы азинскон, яратӥсько тонэ мон. Котькуд гожтоно чурды мед паймытоз милемды. Малы туннэ асьмеос татчы люкаським, чебер выльгурмес дэмен пиедлы мытӥм. И валады, малызэ, арган письтэ да гурзэ, 10-тӥ ини арзэ кизили кутске туннэ. И валады, малызэ, арган письтэ да гурзэ, 10-тӥ ини арзэ кизили кутске туннэ. Аршинэн журналъёсмы либак карисько, «Кизили» журнал ке мон киям кутӥсько. Малызэ тӥ валады, кызьы тӥляд журналды, практикаын, школаын котьку ик со милемын. Малызэ тӥ валады, кызьы тӥляд журналды, практикаын, школаын котьку ик со милемын. Залын учкись пиналъёс, пукыса медаз жаде шуыса, шудон но ортчытӥзы. Кинлы сюриз шудо шарик, басьтӥз синпель кузьым. «Кизили» журнал котькуд ар кыӵе ке конкурс ялэ. Тани туэ ялэм «Кизили но солэн эшъёсыз» конкурсэ пыриськизы трос пиналъёс. Кылбур, выжыкыл, паймымон югдур сярысь веросъёс журналэз эшшо но тунсыко но аспӧртэмлыко каризы. Нош таиз «Кизилилэн» конкурсаз, «Кизили но солэн эшъёсыз» нимаськись конкурсаз вормисьёс Витя Григорьев но Олеся Садыкова. Олеся лыктӥз Башкортостанысь. Олеся, кыӵе гуртысь тон? Кызылъяр гуртысь. Зол вераськы. Кызылъяр гуртысь. Олеся, Башкортостанэ но-а, мар-а, вуэ «Кизили»? Вуэ. Кельше-а тӥледлы та журнал? Кельше. А тынад эшъёсыд лыдӟо-а со журналэз? Лыдӟо. Тон гинэ-а сэре конкурсэ пыриськид, яке мукет эшъёсыд но пыриськизы-а? Мон гинэ пыриськи, мукетъёсыз пыриське. Витя, а тынад кытчы пыризы Кизилилэн эшъёсыз? Вега планетае. Тон ачид Вега планетаысь-а, яке Удмуртиысь-а? Удмуртиысь. Кытысь тон? Нынек гуртысь. Можга? Районысь. Можга ёросысь? Можга ёросысь, Нынек гуртысь. А кытысь тодӥськод тон, Кизилилэн эшъёсыз Вега планетае сюризы шуыса, тон соосын ӵош вал-а, мар-а? Соосын ӵош вал-а? Куке сцена вылэ тубиз пожарной, залын паймон шокчем ортчиз кадь. Нош пожарной Николай Николаевич Ильин лыктэм тылпулэсь утиськонъя управлениысь, «Гужемез тылпутэк». Сыӵе нимам конкурсын вормисьёслы со синпель кузьым сётъяз. Залын кичабонъёс берытскизы овациослы. Та конкурсэ но пыриськиллям туж трос пиналъёс. Ваньзы соос быгатэмзыя дунъямын вал. Пиналъёс, кытысь тӥ лыктӥды? «Кизили» журналэн кызьы эшъяськиды? Мынам нимы Васильева Надя, мон лыктӥ Вуж Монья школаысь, Пичи Пурга ёросысь. А «Кизилиен» кызьы эшъяськид тон? Мынам дышетӥсе Нина Фоминична вераз, та журналын конкурс шуыса. Мон малпаськи но гожтоно кариськи. Пыриськид со конкурсэ, а? Пыриськи. Тани суредме ыстӥ, гожъясько, мукет конкурсъёсы пыриськылӥсько. Бадретдинова Ульяна. Кытысь тон? Ижевскысь. Ижевскысь. Ульяна, тон ӧжыт ӟучомемын, о? Ижевскын улыса удмурт кылдэ туж умой уд тодӥськы, нош «Кизилиез» лыдӟыны яратӥськод-а? Яратӥсько. Одӥгнад ачид лыдӟиськод-а, яке кин ке тыныд юрттэ-а? Одӥг. Ачим, шу. Ачим. Ачим. Нош та конкурсын кыӵе суред вайид тон? Мон Яковлев Денис, Ижевскысь городысь. Ижевск городысь, а? Денис, а тон пожарник луыны малпаськод-а, соин та конкурсэ пыриськид-а? Ӧвӧл, мон яратӥсько чорыганы. А, татын тани чорыгаса но вань, а? И соин ик тон дэмласькод тылскемдэс учкыса интыялэ шуыса, а? Мынам нимы Лариса Бадретдинова, мон Ижевскысь. Тӥ сузэръёс-а, мар-а? Сузэръёс-а тӥ? А, тон малы та конкурсэ пыриськид? Сузэред шоры учкыса, яке аслад мылкыдыд вал-а? Аслам мылкыды вал. Мон нюлэсэз яратӥсько, жалясько. Нош татын вань та усто суредаськисьёс пӧлын вань самой вормисез Оля Никитина, кызьы шуизы ини, со 25 пала ужзэ ыстэм та конкурсэ. Оля, киыд ӧз жадьы-а сомында уж лэсьтыса? Мынам ки ӧз жадьы, мон шумпотыса лэзяй отчы ужъёсме. Кельшиз отчы ысъян ужъёсме. А тон пожарник луыны малпаськод-а, соин та конкурсэ сомында уж лэсьтӥд дыр, а? Уг, пожарник луыны мон уг малпаськы. Темаез мыным кельшиз та конкурслэн. Маиныз? Мон малпасько, пичи дырысенызы ик пичиосты дышетоно тылпулэсь утиськыны. Ваньмызлы ик, татчы лыктэм куноосмылы, лыдӟисьёсмылы бадӟым тау шуиськом. Сӥзиськом тазалык. Ми валаськом, тӥ туннэ трос умойзэ, ӟечсэ, шунытсэ сӥзиды. Ми но тӥледлы ваньзэ умойзэ гинэ сӥзиськом. Оскиськом, тӥ милемын кылёды, милемын пумиськылоды толэзьлы быдэ «Кизили» журналэз басьтӥды ке. Малпаськом, лыдӟоды, гожтӥськоды, гожъялоды. Вуоно пумиськытозь. Ӟеч луэ, гажано эшъёс. Тӥни озьы 10 арессэ пусйиз асьмелэн одӥгез яркыт журналмы.